Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere, kallid korvpallisõbrad! Kavas on järjekordne õhtule taskuringe ning viies veerandaeg ning täna on lisaks ajakirjanikele Jarmo Jogomäele ja Ats Kuldkepile meiega stuudios üks külaline. Kui eelistus sama koha peal meie kõige suur sõber ja lemmik Andres Sõber, siis täna on selle tooli peal Valga Valka korvpallu Reger Haller, kes siis oma selle hooaja esitustega sõbra südamesse ennast tegelikult ka mängis. Nii et tegelikult räägi, oli see sinu karjääri edukem hooaeg? Tere tulemast ka minu poolt. No kindlasti võib öelda, et ta oli edukem hooaeg, kui selles mõttes, et kui nüüd nagu aus olla, siis tegelikult mul ju esimene nii-öelda täispikk hooaeg, et tala ma siin varem nagu proovinud, küll väga episoodiliselt, et mul kogu aeg oli nagu sellest edasi-tagasi liikumis selle Ameerikas käiguga, et ta oli nagu soovi sinna minna, aga siis olid viisaprobleemid ja seal kooli vahetus ja nii edasi, et see nagu natukene, kus ma ütlen, et siis enne seda, kui ma siin olin, et Tallinna Kalevis ja Valgas samuti väga episoodiliselt, et ainult korraks, et seal mingitel asjaoludel nagu ei sobinud, et aga selles suhtes esimene täispikk hooaeg ja kindlasti edukam kui eelmine selles suhtes minule, et üks asja on seal kindlasti, ma ei ütleks, et ma nagu seda täht, et see raamu hooaeg nagu tähtis ei olnud, et sealt ma kindlasti vanemate meesse, kes nagu sai kindlasti midagi juurde sellesse hooaega, mida kaasa võtta, aga just isiklikus plaanis, et mängida on ikka mängu kogemus väljakul on ikkagi midagi muud kui seal trennis mütata ja ma arvan, et suutsin enam-vähem enda ja treeneri sellised ootused sel hooajal enam-vähem ikkagi täita, et mina ütlen, et kindlasti siia maani parim hooaeg minu poolt. Nii Eesti kui Läti liigas seal umbes 30 mängu ja sellised korralikud numbrid, et 10 punkti keskmiselt, et oled sa nagu sellega statistilise poole pealt rahul? No, selles suhtes eks alati on arenguruumi ja ise alati ootad rohkemat. Võibolla siin, kui ma oleks enne hooaega öelnud, et ma tahan 15 punkti keskmiselt mängu sisata võibolla siin või et siis inimestel võibolla natuke tundun totakana, aga et eks ise endale alati tasub panna kõrgemad eesmärke, et siis kui nagu öeldakse siit tähtede poole, siis kui, et siis vähemalt, aga 10 punkti, jah. Sõike tubli 4+ hinde on, et isiklikus plaanis, meeskonnaga kindlasti meeskonna edus oleks tahtnud oleks edukam, et kindlasti miinimum eesvärk oli ühes liigas siis vähemalt 4 hulka jõuda, et ma ei tea, kui palju see isiklik statistika tähendab, kui võistkond eesmärk ei täida selles suhtes. Kas sulle Valgasse minnes oligi sõike mõte, et tahaks nüüd teha sõike stabiilse hooaja, mida sa polnud nagu varem suutud kokku panna, et kas see oligi sõike põhimine asi? Jah, kindlasti, et teha üks täispikk hooaeg, et mitte olla sõike, mitte saada sõikest kuulsust, et kes siin iga klubi juures umbes kuu aega ja siis on vaja järgmise kohta hüpata edasi, et kindlasti oli eesmärk teha täispikk hooaeg ja ka üritada võimalikult stabiilselt mängu näidata, et eks ma ise nagu tean, milleks ma võimeline olen, aga just samuti ka korvpallisõpradele nii-öelda mingis mõttes ennast siis ikkagi nagu pildile mängida, et vanust juba tuleb ja et ma arvan, et see on see koht, et see hooaeg oli kindlasti jah. Mille pealt see korralik hooaeg tuli, kas see nüüd oli asjade kokku langemine nüüd lõpuks, et natuke kogemusi, natuke siin peatreener usaldust ja nii-öelda kogu on pott kokku? Kindlasti ta oli sõike mitmete heade asjade kokku langemine, et jõukohane võistkond, kus ennast nagu proovida siis rotatsiooni mängida, kindlasti peatreener usaldus, et ja ta on selline just peatreeneri poolt sõike mõistev suhtumine, et seal hooaja alguses ma ütlen ausalt trennides mul võibolla vahepeal nagu ei õnnestu nii hästi, kui oleks tahtnud ja ise nagu just kui lati alt oleks läbi läinud, ise oli selline tunne, aga treener oli just see, kes nagu kutsus jutuamisele ja julgustas ja selline minule hästi sobiv treener, et ma räägin muidugi ainult enda eest, et osadele meestele tema see emotsionaalsus võibolla ei sobi nii hästi, aga minule just, et hästi hea treener, kellega suhelda ja mõistev ja ma arvan, et ta suutis minust nii-öelda maksimumi lähedase selles suhtes välja võtta.
kas teil hooaja lõpus siis, kui enam nii hästi ei läinud, kui seal alguses esimesed Q2, et kas siis oligi see emotsionaalsus, kui sa ütlesid, et võib-olla mõnedel mängijatel ei soovinud, kas see hakkas nagu võistkondis segama? Võib-olla jah, et noh, küllaltki noored mehed kõik võtta, et mõnedel on nagu see nahk vähe paksem, mõnedel mitte nii väga, et ma arvan ka, et see on nagu selline igaühelega individuaalselt, et ma arvan, et sellist treenerit võib-olla ei olegi, kes kõigile, kelle käekiri kõigile sobib, aga et mingitel hetkedel võib-olla tõesti meie mängul, kuna meil juba mängijad on sellised küllaltki emotsionaalsed ja selline vahepeal nagu see asi seal väljaku peal keeb üle, et mingitel hetkedel võib-olla tõesti oleks kasuliku treener suudas ka nagu natuke mängijad just rahustada ja külma pead hoida, et eriti kui nagu selline ilmselge liider või vanem sõike üks veteran võistkonnas on puudu, et siis nagu võib-olla tõesti aegajalt meie võistkonnal see asi natuke kees üle seal, et nii mängijad kui ka treenerid. Võtaks selle Eesti liiga hooaja alustuseks ette, et alustasid, ütleks, et isegi tüli hästi, olite tabeli tipus, saite seal läid võite, aasta lõpuks ikkagi veerandfinaalis üsna kindel alla jäämine, et nagu sa vist ütlesid ka, et pigem pettumus ikkagi. No kindlasti kõik alla Final Fouri on pettumus, et meil nagu hooaja vältel tuli pidevalt nagu seal koosolekuruumis jutuks ka, et ega see, et me siin 8-1 alustasime, et kui hooaja lõpus tulemust ei ole näidata, et see nagu ei huvita aga kedagi ja noh, kahjuks nii läks, aga selles suhtes, et kahjuks jah, kuidagi ei nagu auksis Freemani, sest noh, sellest Freemanist on siin räägitud küllalt ja arutatud, aga just nagu meie võistkond on nagu rusikas silma auku, et siukene hea liider, kes näitab, mitte ei räägi, vaid teeb ette. Esimesena saalis viimasena lahkub siukene, nagu ma ütlesin enne, et siuke veteran mängija või selline, mitte päris veteran meil, aga liider, kellele nagu üles vaadata ja kelle edu järgida, et temast kahjuks ei, jah, selline ei siuke auk sisse, mida me siin nagu erinevate mängijatega proovisime täita, aga kahjuks võib-olla lõpuks sellist keemiat ei tekinudki, et ma ei räägi nüüd siin nagu läbisaamisest oma vahel, kindlasti kõik väga giftid kutid ja läbisaamine oli täitsa tip-top, aga lihtsalt mänguliselt väljaku peal võib-olla ei tekinud sellist nagu ühtset löögirusikat, nagu meil oli Freemanisega. Et kahjuks jah, play-offis ei suutnud nagu seda eesmärki täita, mis me olime endale pannud. Aga enne seerit Pärnuga, no sest kõik enam ütlesid, et võib-olla Pärnu on nagu väike favorit isegi, hoolimata madamast asetusestega kokku, et need kaks meeskonda tundusid üsna samal pulgal olevat, et lõpuks seal viimase mängu Pärnu võttis ka väga kindlalt ja seeriaga 3-1, et mida te ise enne seda seeriat mõtlesid, et mis nüüd saama hakkab? No eks me ise ikkagi uskusime, et me oleme favoriidid ja ma arvan, et nii just peabki, ma arvan, et Pärnu tuli samade mõtetega, et eks me enne seeriat kindlasti me mõtlesime edasipääsule ja läksime enesekindlalt peale. Noh, esimene mäng andsime kodus ära, et aga ma arvan, et see nagu see kuidas seeri edasi läks, et me suutsime kodus võita ja see nagu noh, jällegi nagu nullist, et kahjuks ma ise kolmandas mängus mängida ei saanud seal mõningate nagu tervisehädade tõttu, et aga iseenesest ju minu arvates teine ja tähendab kolmas ja neljas mäng olid selli, vabandust, kolmas ja teine mäng, et küllaltki sellised noh, lõpuga seal see lipsu kolmane lauapõrkest ja teritakse sõber lipsa siin kohal. Et no tegelikult nagu ma ütlen, no minu arust nagu mäng oli, et ei olnud sellist, et Pärnu oleks ilgelt nagu siis üle olnud meist, et võib-olla see viimane mäng, jah, see oli selline mäng, et nagu võib-olla olime liiga süks löödud olekuga või juba nagu mingil määral all annud. Et aga muidu nagu seeria vältel ma arvan, et need kõik need mängud seal lõpuga oleks võinud mõlemale poole kukkuda, et seal paar võib-olla ühel võistkonna pealt head otsus teise poolt halba ja mängud oleks võinud hoopis teistmoodi lõpida need tulemused seal. Teil tulid need bussisõit Togresse ka seal kahe mängu vahel, et ma ei tea, kas see oli kahe mänguga kaks päeva oli kindlasti võib-olla isegi 3-3 või 4-3, et kuidas siis tunne oli? Noh, eks selles suhtes meil nagu tegelikult andi või valida ka, et meil oli Pärnuga seeria pooleli, olime esimese mängu kodus kaotanud ja siis tuli Läti liiga esimene playoff mäng, et meil treener tegelikult andis valida,
et kas soovime siis nagu Ogrele esimese mängu ära anda, et saadame siis oma nagu duubelmeeskonnast mõned nooremad mehed, et keskenduda täielikult nagu Pärnuga mängimisele. Aga noh, üks meeldis, et siis nagu võistkonnaga otsustasime, et kuna me terve hooaja oleme nii-öelda nagu vaeva näinud ja just eelkõige, et nagu lätlaste suhtes võib-olla natuke ebaaus, et ühele liigale keskendume rohkem kui teisele. Et seal tõepoolest, seal tuli kaks mängu järjest ja oli seal lühikese aja jooksul oli pea, noh, iga teine päev oli enam vähem mäng, et hooaja lõpus kindlasti see natuke raskendab asjaolusi, et mul endalgi, noh, nagu ma ütlesin, tervise hädad juba ülekormus, et sellisel perioodil kindlasti mehed olid meil vigastustega natuke seal vigastuste küüsis, kellel vaatasid hüppeliigasid, kellel põlved, kellel selge, et see jätab oma jälje, aga ma arvan, et me nagu tegime ikkagi ette, valmistusime täielikult ja suutsime nagu ennast nagu, noh, nagu igale teisel oleks läinud, et iga teisel mängul oleks läinud, et ei lõpp kokkuvõttes selline otsus meie poolt ja see ei huvita kedagi, kas oli seal kaks mängu järjest, kolm mängu järjest, et tulemused räägivad enda eest. Kuidas see 24 tundi seal välja nägi, et mis kell Ogres tulema saite, mis kell Valka tagasi ja millal juba siis Pärnu mängul, et see on väga palju unetundi ilmselt jäänud. Unetundi tõesti väga palju jäänud. Ma täpselt ei, ma ilmselt valetan, kui ma ütlen, mis kellas see välja sõit seal võis olla. Ilmselt päeval, kui ma ei tea, 2-3 ajal, aga mäletan nii palju, et jõudsime kell 1 öösel ja jõudsin mina voodisse ja seal võib-olla enne kahte magama, et järgmine päev hommikul juba kas 9.30 viskamine õhtul mäng uuesti, et ega tegelikult, nagu ma ütlesin, noh, kindlasti ta mingil määral annab tunda, aga meil on selles suhtes hästi hästi tubli füsio, kes nagu üksinda 12 mehega, kes kogaksel tegeles ja endis endast maksimumi, et kõigil nagu ikkagi see taastumisprotsess oleks võimalikult kiire. Kui nüüd rääkida üldiselt Valga mängus see hooaeg, siis te ikkagi mäng põhines eelkõige kaugvisetel, kolme punkti visetel, et kas see oli teadlik või see ikkagi niimoodi kujunes mängudes välja, et siin ala mõne mängu teine poole, kes väga väheselt pall korjalt läbi? Et ma arvan, et enne hooaega see nagu teadlik ei olnud, et ütlen ausalt, minul nagu väga palju tõiskonnakaaslased, kellega ma koos seast mängisin, et alguses täiesti tundmatud nimed, et ja sellest komplekteeritusest ma eriti palju ei teadnud, aga eks hooaja käigus hakkas niimoodi välja kujunema just samuti, kui Freemanis nagu lahkus, et mees, kellele nagu pidevalt korvele palli andsime, et üks väga oluline mängija vähem, et siis nagu tagumised, noh, meil on küllaltki head iskad olid võistkonnas, et ma arvan, et igas teises võistkonnas meie tagumised seal Lasenbergs, Miglineks, et mina isegi, et igas teises võistkonnas ma arvan, et meil treenerid ei paneks pahaks seda, kui me nagu kaugelt iskame, eks ole, aga kindlasti ongi just, et kui nüüd nagu kõik korraga ühel hetkel väljakul, siis tõesti see vahepeal meil mäng kuidagi hästi toetus nendele kolmestele, et nagu ongi käsi kullas või vastapidine variant, et kui ise läheb, siis võime kõigiga mängida, kui nii väga ei lähe, siis tihti peale oligi see koht käes, kus olime hädas just ja tegi suutnud enda pikkasi võib-olla nagu maksimaalselt ära kasutada. Kas see mingil hetkel ei siis võib-olla nii-öelda ühest pallist väheks ka, et tekis seal mingisugused kismasid, et miks sa nüüd siin kohe peale laed kolmandal sekundil ja nii edasi? Noh, kismasi nagu niimoodi võib-olla ei tekinud otseselt, et aga sellised vahepeal suksid tulisemaid sõnu või suksid nagu kõvemat häält üksteise peale sellist kõvema hääle tegemist tuli ette kindlasti ja just ei näita kellegil näpuga, aga just lõunamaa poisid on sellised, kes meil olid hästi emotsionaalsed ja seal, et aga ma arvan, et see kõik käib nagu selles suhtes mängu juurde, et see emotsionaalsus, noh, siin inimesed on rääkinud küllalt, et emotsionaalne see Valga võistkond, et võtab tehnilisi ja nii edasi ja nii edasi. Noh, minu isiklik arvamus on see, et emotsionaalsus on kindlasti hea, kui nii mingi hetkeni, eks ole, et kui seal tänu sellele hakkad mingid lollusi tegema või seal vaidluma või kedagi kuhugi saadad, et see on juba nagu, see on ebasportlik, aga ma arvan, et rahvas samuti, kes tuleb saali, tahab kindlasti näha emotsionaalselt ja võitluslikku mängu ja sellist, aga et jah, meie võistkond paraku oli selline ja ma ei oskagi nüüd öelda, kas see on hea või halb ja et no oli meil oligi nagu minu arust meie võistkonna põhiline relv, et
ma ei ütle, et ühes palliks nagu väheks jäi, et meil oligi selline võistkond minu arvates, kes hästi palju iga mängus keegi teine esile tõusta, et üks mäng võib-olla siin Lassenbergs viskas 20, ma ei tea, plus punkti, järgmine mäng keegi teine ja nii edasi ja nii edasi, et võib-olla see just nagu võib-olla oligi häda, oli selles, et paljudel meestel oli natuke võib-olla raske, et oletame, et sa siin mängid üks mäng viskad 20 punkti, järgmine mäng viskad seal 10-15, viskad jälle kõvasti punkte, aga siis üks mäng ei jätku sulle palli, et selline noorte meeste puhul just võib-olla selline kohati raske leida enda seda täpselt rolli võistkonnas, et mingi mäng juba palju söötakse, juba palju saad visata, järgmine mäng võib-olla ei saa üldse palli, et selline minul isiklikus plaanis just samuti, et kohati nagu natuke raske täpselt leida sellist enda rolli, et aga ma arvan, et see on täpselt ka selline kogemuse ja kõige ka, nagu kaasnev, et sa tajud seda ja selle just nagu, et parimat otsuse tähelikul teha. Nagu korra sa ütlesid ka siis, et ilmselt peatreener oli ka umbes nagu sarnas tüüpi nagu need tagumised lõunamapoisid seal, et ta nagu ei suutnudki seda nii-öelda mehi rollidesse siis õigesti seada igal nagu momentil, et kindlasti hea treener, aga nagu midagi jääb veel nii-öelda puudu. Noh, ma ei tahaks öelda, et treener ei suutnud, et mul ei ole treenerile kindlasti nagu ühtegi ette heidet selles suhtes, et ma pigem arvan, et võib-olla natuke mingil hetkel võib-olla natuke komplekteerimisega puusse pandud mingil hetkel, et arusaadavalt, et selle Leimonise lisandumine nagu oli sellisel hetkel, kus küllaltki enne seda siis seda kuu, mis see trade deadline on 28. veebruar, et enne seda, et seal olid Leepa ja raha probleemid ja et Siedins ei sobinud Raplasse, et kohe võeti meile, et peale Freemanise minekut, et võib-olla natuke enne selle Leimonise tulekuga, et löödi nagu tagumistel see mängurütm nagu sassi, et varem olid igaüks oli harjunud saama mingi kindla arvu minuteid, enam vähem enne mängu oskad aimata nagu mida sinult oodatakse, et võibolla see Leimonise tulek just nagu tagumiste hulgas, et seal lõi need kaardid natuke sassi, et hakkad uuesti seal treenis mängu ajast võitlema, mis on kindlasti hea, aga hooaja keskel selline kohati mingitel meestel võib-olla tekitas ebakindlust või sellist just kui nagu välja tõugatud tunnet või et nende asemele toodi kedagi või et võib-olla just oleks meil natukene vajanud veel korve alla lisajõudu selle asemel, et meil punktiviskaid juurde tuua, kuna meil juba enamus tagumised ja isegi korvealused kõik olid küllaltki sellise skooriva mentaliteediga just, et kui sellist nagu skooriva tagamängija juurde tood, et võib-olla siis mingitel hetkedel tõesti komplekteerituse poolest natukene oleks võinud mingid detailid nagu natuke teisi teha. Kus juures hooaja alguses sain ka ühte pärast mängukraamaga vissin aga korraks rääkida, siis sa tõid positiivse asjaoluna välja, et hästi näljane tiim ja just sellepärast näljane, et kõik mehed siis just on valka tulnud selleks, et karjääri redelil nagu edasi astuda ja nagu järgmine samm teha. Et toona jah, te võitsite, olite korraks isegi liidrid eestikatel, pärast läks ole allamäge. Aga see oligi siis niimoodi, et esimesed kuu-kaks kõik see näljasus tuli nagu kasuks, aga siis hiljem muutus see võib-olla mingis numbrite ja tagajamiseks. No, ma loodan, et mitte, et eks ma ei oska öelda, mis nagu mängijate peas, mis iga ühe peas nagu toimub, aga kohati võib-olla tõesti meie mäng võis nagu natuke meenutada mingites mängudes sellist individuaalset nagu punnitamist, et võib-olla nagu vähem võistlikumalt mängida. Hooaja alguses nagu juba hästi mängisime selline hea kiire mäng, enesekindlalt mängisid kõik, viskasime visked sisse, korvial oli Freemanis, Raadik, et nagu iga positsioon oli küllaltki hästi nagu kindlustatud ja nagu selles suhtes, et jah, ma ei oskagi midagi väga täpselt sulle öelda, mis seal nagu need asjaolud on, miks meil see niimoodi kujunes lõpuks. Aga ise sind valiti oktoobrikuu paremaks mängiks ka Kõrvali meistriliigas, et mis siin saate, üks nendest hääleandjast olin mina ise ka, et kes seal Kõrvali liidu hommikusöögil seal oli, et kas see ka midagi muutis nagu sinu mõttemallis või midagi taalist? Kõigepealt ma ütlen aitäh sulle. No eks ta on kindlasti minul tuli ootamatult see, et ma isegi ausatööle see on väga, väga nagu kursis, et see igakuiselt selline auhind on nagu, mida antakse,
et minule tuli ootamatult selles suhtes kindlasti väga tore selline tunnustus, et just hooaeg just alanud ja natuke selline kindlasti selline hea enese nagu usu ja selline enesusu laeng, et selline tunnustus on antud, kindlasti see tõstab nagu enese kindlust ja seda kõike, et aga võibolla esialgselt nagu ma natuke ise tundsin, et ma võibolla ei väärinud seda nii väga. Kui sa kavants natuke. Et võibolla tõesti, et seal kui vaatasid Kressleri numbrid ja kellegi välismaalast, et siis kohati võibolla tekitas sellist tunnet või sellist nagu, et mõtlesin, et võibolla tõesti natuke sellepärast, et Eesti oma poiss ja et nagu nii-öelda võibolla enim üle oma varju hüpanud, aga võibolla mitte siis just parim mängija. Aga ei kindlasti, ma olen kõigile, kes minu poolt hääletasid, väga tänulik. Minul on kindlasti hea meel öelda, et ma olen mingil hetkel olin Eesti liiga kuu parim mängija. Hea meelega võtan selle vastu. Said ketsid ka vist? Sain ketsid ka, kahjuks pool numbrit suured. Aga, põgusalt juba peatreener Seitsist rääkisime, milline mees ta nagu igapäeva treeningelus on, et kuidas sa siin võrdled, et oled siin elu jooksul heade treenerite käel olnud küll, et Sokk ja Varrak näiteks siin, et kuidas tema oli? Seits on rohkem võibolla just Sokku Varrakuga võrreldes rohkem mitte selline, mitte ühtegi halba sõna öeldes, mitte selline taktikaline geenius võibolla nagu meil siin Sokk ja Varrak, et taktikaliselt väga, väga, väga kogenud ja targad treenerid, et Seits võibolla on rohkem selline, kellel on mitte nii väga seda kogemust ja seda pagasit, aga just rohkem selline nagu ma varem mainisin, mängitega hea suhtleja, et ta on selline psühholoogiline pool on minu arust just, mis on tema tugevam küll, olgugi, et ta ise selline emotsionaalne ja vahepeal võibolla natuke üle keeb, aga et sellist psühholoogiliselt tugev selline mängijatega loob hästi suhteid ja suudab neist nagu maksimumi võtta, et ta individuaalne lähenemine selline, ta suudab hästi välja selgitada, mis kellegi puhul nagu kõige paremini toimib, et võibolla mõnele mitte piitsa, aga präänikut, aga teisega just vastupidi, et selline tema, jah, mis minule tema puhul jättis kõige nagu nii-öelda positiivsema mulle oligi just see mängijatega suhtlemine ja kuidas ta neile nagu individuaalselt läheneb. Platsi kõrval ta ikkagi suht aktiivselt seal elab ja nii-öelda karjub, et ära ei ehmata vahel. Äkki vanemki võiks litaka ära. Siia ma ei ole saanud, et ära vast ei ehmata. Ma olen Tiit Sokku käest omal ajal täpselt saman kohasti saanud pidevalt iga mäng. Eks ta on meil ise öelnud ka vahepeal. Ta isegi on öelnud, et ma tean, et ma karjun tee peale, et 75% võibolla ilma asjata, aga et mängija asi on see nii-öelda nuhtlemine vastu võtta ja rahulikult nagu nii-öelda alla neelata, et sa ei lase sellel ennast nagu verest välja lüüa, et võibolla me nooremate mängijate juures ongi see võibolla kõige tähtsam asi, mida nagu mentaalse poole pealt just treenida ja rääkida siin ise endast samuti, et just nagu treenerite karjumisel mitte lasta nii-öelda verest välja lüüa. Ja et kui televaatajad näevad, et kas ole seis lärmab ega nad tihti peale aru ei saa, et kas ta nagu motiveerib mängijad või ta lihtsalt sõimab, et kuidas tema pool oli? Ma arvan, et selles sõimamises on kindlasti mõlemat mingil määral, et vaevalt, et üski treener lihtsalt niisama karjub, et ta väga oma mängijaid vihkab, et pigem jah, selline mõni treener võtab rahulikult enda kõrvale, paneb istuma, seletab sulle tafli peale ilusti ära, mis sa valesti tegid, teine treener karjub su peale kõvasti, võibolla poole ajal seletab riietusruumis sulle, mis või peale mängu, mis sa valesti tegid. Iga vahel on sõike oma käekirja, aga kindlasti ma arvan, et treeneritel kõigil on nagu ikkagi eesmärk on ühtne, et enda mängijaid motiveerida ja ka neile märku anda või nii-öelda, kui sa väljakul eksid, et mitte samu vigu nagu väljakul uuesti korrata ja mis parem meetod, kui kellegi veel kõvasti karjada, sellesse olukorda uuesti ennast ju keegi panna ei taha. Eks need tema nii-öelda käitumismaneerid näitavad, et mees on ikka sügavalt hingega asja juures ka, et hoolib asjast, mida teeb. Ja, see kindlasti on üks asi, mis minule tema puhul väga meeldib, et ta on selline hästi südamega nagu asja juures, et ütlen ausalt, üks mäng, kas oli see äkki peale Tartu
Tartu olime kodus just võitnud, et üle 9 aasta esimest korda Valga võitis Tartut, vist oli, kui ma ei eksi, aga seal, et poolajal plus 20, lõpuks lasime seal punkti peale, suutsime nagu võidu koju tuua ja siis riietusruumis isegi korraks peatreeneri nagu tuli pisar silma, sõike rõõmupisar ja seal kordas meile, et kui väga ta meid nagu võistkonnana armastab ja et selline minu jaoks esmakordne kogemus näha nagu treeneri poolt ka just sellist nagu avanemist või sellist just, et ei ole see kõva koor peal ja et ei näita emotsioone välja, noh, siin nagu ma ütlesin, Tiit Sokk võibolla selline rohkem sõike karmikäeline ja et ei näita nii palju emotsioone, siis minu jaoks oli tõesti väga nagu väga sõike tore näha treeneri, et treeneritel on ka ikkagi, kui nendega see, need head emotsioonid ja need negatiivsed emotsioonid ja kõik see, et see mind nagu isiklikult motiveerib isegi võibolla rohkem just, et teha treenerile hea meelt ja fännidele ja klubile, eks. Sa mängisid Valgas ka ajal 2014-2015, siis küll lühemat aega pisut, et kas selle lõppenud hooaja Valga õhkkond ja kogu see mentaliteet meeskonnas oli täiesti teine kui toona? Kindlasti ei oli, et see oli nagu öö ja päev selles suhtes, et tol hetkel oli seal just sõike vanema generatsiooni lätlased, et praegu Läti liigas mängis oli Juris Aleksejevs ja Edgar Skrumins ja just sõike vanem pool ja kuidagi üldse ei tea, kas seal oli nagu oli Läti treener, ma ei tea, kas see midagi mõjutas, aga sõikene see, kuidas nagu mängijates just võibolla seal eestlastesse samamoodi suhtuti toona, ma ei ütle, et mitte juhtkonna poolt, aga just mängijad oma vahel, et mina olin sel hetkel nagu noor mängija, et suhtumine mängijatesse ja kuidas nagu mängijatest hoolitsetakse ja nii edasi, et see on kindlasti väga suure nagu sammu, ma olen Valga võistkond edasi teinud, et asi on nagu kõvasti professionaalsemaks läinud. Va samamoodi tundub, et ka inimestel, et esimest korda siin, ma ei tea, mitme aasta jooksul näiteks fännibuss tuli playoffis mänge vaatama, et ma arvan, et see Valga see klubi juhtkond ja treenerid, et nad teevad nagu selles mõttes õiget asja, et õigele poole nagu teel ja see nagu kajastub ka mingil määral, noh, mingil määral ka tulemustes ja selles, nagu ma siin mainisin, et rahvas tuleb aina rohkem saali ja selline nii-öelda see korvpall nagu muutub aina populaarsemaks minu arust Valga seal Lõuna-Eesti piirkonnas. Kas on vahet ka, kas mängida Eesti liigas või Läti liigas? Tähendab üldises pildis ei ole vahet, et igale mängule ikkagi lähed samade mõtetega, eks, et kindlasti eesmärk number 1 on võit, et vahet ei ole, kas sa mängid siin Eestis TTÜ-ga, mängid sa Audentasega või mängid sa Riia VEF-iga, aga selles suhtes, mis nagu Läti liiga puhul minu arvates just see kõige nagu peamine vahe Eesti liigaga on see, et Läti liigas sa võid mängida seal tabeli kolmandaga, sa võid mängida tabeli eelviimasega või isegi viimase klubiga seal ja mitte ühelegi mängule ei lähe sa selliste mõtetega, et oled favoriit või et sul, et kellegi, kui Eestis nagu, noh, mitte midagi halvasti öelda, saad entasega mängides ikkagi nagu meeste vastu neil on raske ja enamasti nagu sealt tullaks nii-öelda lihtsa võiduga koju, eks ole, aga Läti liigas sellist asja ei ole, et siin mingi hetk viimasel kohal olnud Läti ülikool lõpuks jõudis playoffi, mängis Jurmalaga esimese mängu kaotus lõpus 2 punktiga, et see nagu sellist, see nagu keskmine tase on kindlasti Läti liigas natuke kõrgem ja just oluliselt nagu ühtlasem, et see ongi võibolla peamine vahe. Ja Ogre vastu teil seal veerandfinaalis ikkagi lõpuks reaalselt varianti vist ei tekinud, kui üks mäng vist oli, kus seal nagu oli enam vähem, aga üldiselt vist läks ikkagi ühte auka. Jah, noh, varianti võita seeriat väga ei olnud, aga kindlasti seal teine mäng 6 minutit äkki lõpuni, kui ma eksi, et viigis, et kindlasti oleks tahtnud nagu oma kodus selle ühe võidu ära ikka napsata, et Läti liigas nagu klubi ajaloos ei ole veel ühtegi playoff võitu, et oleks siis mingil selles mõttes kas või siis nagu natuke ajalugu teinud ja aga jah, kahjuks nii, et seal Ogres, noh, küllaltki kogenud mehed, seal Rinnas Firsnis ja seal kõik teised viitoolsed ja küllaltki nagu kogenud punt ja lõpuks kahjuks suutsid ikkagi nagu kogemused maksma panna ja enda kasuks nagu kallutada. Esimene mäng samamoodi, me küll olime seal pool ajal miinus 30 võibolla, aga neljandal veerandajal suutsime nagu 6 peale tagasi tulla. Aga samuti lõpus siis seal kogenemad mehed nagu otsustasid asjad ära.
Kas sa oled nõus Priit Vene arvamusega, et see Läti liiga võistkondade agressiivsuse tase on ikka hoopis midagi muud kui Eesti liiga omade puhul? Ma olen kindlasti nõus, et ma arvan, et see võib tulenda sellest just, et see Läti liiga nagu, või lätlaste nagu, kuidas ma ütlen, turg ja see mängijate turg, et see on laiem ja tänu sellele ka on seal selline nagu positsiooni peale võitlus on nagu suurem võibolla, et niisama nagu ei anta midagi, et see peegeldub ka nagu mängijate sellises nii-öelda just ongi mängijate agressiivsuse väljakul ja sellises nagu võitlusvaimus, et kindlasti seal meie võistkonna poolt, nagu meie poolt üks näide oligi see hooaeg, mängisime Läti ülikooliga, tol hetkel äkki vist olid nad veel viimased tabelis ja olime neljanda veeranda ja alguses kas äkki plus 19, plus 20, midagi sinna kanti, et päris suur vahe juba ja terve neljanda veeranda mängisid pressi ja pressisid terve neljanda veeranda ja kordagi nagu ei lasknud hingata ja lõpuks suutsidki tagasi tulla, me küll tulime võiduga lõpuks välja, aga et just see nagu mind imestaski selline nagu noorte meeste, no, samamoodi meie Valga nagu võistkonnaga enam vähem samavanad kutid seal 21 kuni 20, ma ei tea, 3-4, eks. Et mind just nagu mingil määral nagu mind üllataski just see nende agressiivsuse tase ja see, kui võitluslikult nad lõpuni mängisid, et seda Eesti liigas vahepeal nagu jääb väheks võibolla, et see neljandal veerandal võibolla miinus 15 on see allanemise koht, siis seal nagu ühegi võistkonna vastu sellest momenti ei tekinud. Kuidas Valgas elad oli? eks Tallinna inimesena, või noh, tähendab, eks ma olen ka väiksest linnast, ma olen Võrust pärit, et ma elasin oma elu esimesed 11 aastat Võrus, et aga viimased siin juba, jah, ma ei tea, 12 aastat Tallinnas elanud, et eks natuke sellest teissugune kindlasti on, et Tallinn inimesele võibolla kohati raske, et just kui tuleb selline moment, kus tahaks nagu mingisugust vaimselt nagu sellist millega nagu, kus ma ütlen siis, vaimselt kas kinos käia või sõpradega kas või käia, ma ei tea, restoranis kuskil klubis väljas, mis iganes oli, eks ole, et hooaeg on ju pikke, eks igal ühel tuleb neid momente, kus tahaks nagu natuke lõdaks lasta, et Valgas võibolla just noh, suurest linnast ära kolides ja eks igal ühel on nagu individuaalsed mingid sellised nagu asjaolud, minul näiteks tüdruksõber, noh, keda ei ole 6 kuud näinud, et ja perest eemal ja sõpradest ja nii edasi, et eks ta on mingil määral kindlasti raske, aga ma arvan, et kui sa tahad mängumeheks saada, siis see on see koht, kus tuleb lihtsalt ära kannatada ja tuleb olukorrast maksimum võtta, eks, et kui aus olen, siis hooaja lõpuks ma isegi kohati, ma hooaja alguses ei näinud ja ei oleks suutnud uskuda, et ma võibolla suudan isegi mingil määral nautida kohati sellist väikses kohas elakut, et just nagu sellist kärast ja hästi vaikne koht, et lähed, tahad pargis jalutada, siis lähed jalutada, eks, et isegi mingil määral lõpus suutsin nagu nautida seda elu seal, et ma arvan, et see on igal ühel personaalne, kuidas sa sellega harjud, kas sa oled rohkem linnainimene või maainimene, eks. Aga ei midagi hullu, täitsa tip-top. Kuidas Valgas nende treeningtingimuste asjad olid, et kas sa nagu igal vabal hetkel, kui sa tahtsid näiteks jõusaali minna viskama, kas seda sai teha või ikkagi olid mingid kindlad ajad? Tähendab, meil oli nagu ette nähtud omad nagu saali ajad, aga me väga tip-top nagu töötajad meil, kes nagu saali töötajad. Et põhimõtteliselt igakord olenemata siis, kas seal oli kellegil trenn sees või mitte, et suht igakord, kui seda võimalust nagu otsida, siis nad tekitasid selle sulle. Olgu see siis kas mingisugune küljekorv või olgu see pool väljakut kuskil õiges saalis, mis iganes, et suht alati nagu tekitati see võimalus. Samamoodi jõusaal ja asjad olid suht alati vabad, et sellist nagu selle taha kindlasti midagi, treeningtingimuste taha küll midagi ei jäänud, et kui ka üks nagu kõike ise tahta, siis kindlasti seal saad trenni teha, nii et see nii kuni jooksel hakkad, eks. Aga mis lugu siis nende Rain Raadik vabavisetega on, et meid oleks võinud nagu harjutud? Ma arvan, et see on hea küsimus, aga tegelikult neid on harjutatud kõvasti, et ma arvan, et see on võibolla pigem nagu mingisugune mentaalne selline, ma arvan, et ta ise ka ennast ei tunne just nagu kõige mugavalt sinna vabaviskejoonele minnes, et see ongi võibolla rohkem mentaalne selline mingisugune blokk, mis ette tuleb, et
et trennis ju mees vahepeal paneb seal 10 järjest ja nii, et siis nagu mõtled, et justkui tegelikult on ju sellist pehmed kätte sellist nagu on, et ei oska, no osadele, ma ei tea, suurtele ja pikkadele vahepeal lihtsalt ei sobi vabavisked, ma arvan, et see, kes selle välja mõtleb ja Raini viidne vabakad sisse viskama paneb, see saab kindlasti premeeritud kõvasti. Harjutab ta lauapõrkest või sopsukannikud trennis viskama? Vist ikka lauapõrkega harjutab viimase ajal, ma sain aru, et tal sai kopp ette ässa viskamisest, et need proovib läbi laua. No üks mäng ta vist lihtsalt osta lauda ka, nii et rõngasse ka ei läinud. No, see, ma arvan, et see ongi, et kui Rain nagu vabakad ka ilusti sisse paneks, siis oleks kindlasti väga-väga ohtlik mees, sest tegelikult tal nagu vigu tehakse palju ja võibolla isegi tiimid mingil määral vahepeal kasutavad seda ära, et otsustavatel hetkedel või sellistel momentidel, taktikaliselt nagu lõpumomentidel võibolla kohati isegi nagu tarke viga teha, et ma arvan kindlasti, et kui ta vabavisked suudab niimoodi ära õppida, et ta 10-8 viskab kogu aeg, siis ta on kindlasti väga-väga tahetud mees igal pool. Kuidas sa selle nii-öelda nüüd hooaja järel kokku võtad, kuidas see punt teil oli, et tegelikult ainult 4 eestlast, 6 lätlast, 1 leedukas vist, et olid sa nagu ikkagi Eesti klubis, välismaa klubis või sellel polegi nagu tähtsust, et kuidas see asi teil seal käis? Tähendab, mina olin just kui nagu Eesti klubis, et ma ei võtnud seda kogemust kui nii-öelda nagu välismaa kogemust, et noh, selles suhtes mul oli võimalus Läti liigas mängida, see oli väga hea kogemus, väga lahe, aga selles suhtes, et elasin ma ikkagi nagu Eesti linnas ja mängisin Eesti liigat nagu varasemalt, et ma nagu seda väliskogemuseks niimoodi nagu ei loeks, et meil muidu punt kindlasti kogu võistkond sellised nagu hästi sobisime kokku, ütleks, et noh, kindlasti meil on omad erinevused, aga üldises pildis ma arvan, et see võistkonna selline keemia oli kindlasti selline kõva üle keskmise, et omavahelist mingisugust sellist naaklemist ja omavahelist mingisugust sellist persoonide mitte sobimist ei olnud väga palju, et selles suhtes mina arvan kindlasti, et väga-väga meeldiv võistkonnaga, kellega nagu mängida. Ühiseid üritusi asju oli teil ka? Kindlasti, võistkonnaga pidevalt sai meil nagu kohalik poissel Robert Peterson, kellel on siis sükkene võimalus seal, et saab nii-öelda grilli teha ja sükke suurem elamine kui meil teistel seal, kes nagu mujalt tulevad, et sai korduvalt istutud võistkonnaga vaadatud Euroliigat, paar korda ühistel üritustel käidud sükkene jooks nagu X-Race, kus läbi metsa takistuste muda vee kõige, et sai võistkonnaga koos treeneritega kõige selline asi läbi tehtud, paar korda õhtusöögil käidud ja isegi mälumängu mängitud, et meil treener selle koha pealt tõesti väga nagu head tööd tegi ja kapten samamoodi Peterson Robert, et küllaltki palju oli nii-öelda sellist nii-öelda siis nagu team bondingut, kus just nagu seda võistkonna keemiat tekitada. Nüüd see aeg on läbi võetud, lähme ajas veidi tagasi, et eelmisel aastal istusid Kalev Graumo pingile, et võibolla sealt alates saidki keskmisele spordisõbrale ka natuke tuntumaks, et räägi üle see lugu lahti, et kuidas see juhtus, et sa seal nii-öelda lõpet. See lugu oli niimoodi, et ma olin sel hetkel olin ise Ameerikas, olin otsisin võimalust koolivahetuseks ja mul oli seal, tähendab NCAA nagu need reeglid, et kui ma oleksin kooli vahetanud, siis 6 kuud oleks ma pidanud lihtsalt siis akadeemilisi nii-öelda akadeemilist krediiti juurde saama, et ainult õppimisel oleks see 6 kuud kulunud ja treenimisele ja mängida ei oleks saanud. Ja kui ma siis mõtlesin, et mul juba nagu vanus hakkab mingil määral peale tulema, et tahaks juba nagu kuskil mängida, et nüüd on nagu sellest pingi peal ja eemal istumisest on juba nagu küllalt, et siis ma ise otsisin võimalust nagu Eestis jätkamiseks, et ja just oli sel hetkel, kui ma Delfist lugesin lihtsalt uudist, mingit uudislugu, kus lugesin välja, et Graamol on nagu eestlaste puudus, seal olid seal vigastused, oli seal keegi lahkunud, et mängijate puudus ja eelkõige just eestlaste puudus, et seal VTB-s minu arust on mingid reeglid, kus peab olema kindel arve eestlasi üles. Pooled eestlased täpselt, et seal mingitel reisidel, et ei peaks kas siis vigastatud mängijat kaasa tirima või siis
või siis ma ei tea, kes seal Mattias koolipoiss, et umbes koolist ära võtta, et Venemaale kuhugile kaasa sõita ja pingi peal istuma, et siis selles suhtes olingi ilmselt neile nagu rusikas silmaauku, et noh, nii-öelda nagu treeningmängija siis, et treenis üritasin endast maksimumi anda ja nagu heaks sparringpartneriks olla ja kui vaja, siis käisin reisidel ka. Eks kindlasti, minul oli kindlasti positiivne kogemus seegi, et olgu need mänguminutid kui suured, et CSKA vastu kas üks minut väljakul käia oli kindlasti tore kogemus, millest ma olen tänulik. Ja said ikkagi suht kõvade meestega treenida ka igapäevaselt, see on ka kindlasti selline hea asin. Kindlasti, jah. Et seal tõesti mehed, kes kellega ma seal koos mängisin, et paremat nagu sellist treeningkeskkonda või paremaid mehi, kellelt nagu Eestis õppida, ma arvan, et on raske leida seal Mirkovic, Branko ja Cedric Simons, no, et mehed, kes on nii Euroopas kui siis Cedric ja seal Mikkel Gladness, et NBA samuti, et nagu täitsa tipus käinud, et kindlasti nende käest õppida on suuke, kus ma ütlen, väärtusetu nagu, väga väärtuslik kogemus, et sellele ei saa nagu hinda panna. Ja sa oled üks nendest meestest ka, kes teab täpselt, mida Madis Soodla praegu tunneb. Jah, kindlasti. Et see on selline kahetine tunne, et mingil määral sa nagu tajud, et sa tead, et sa ei ole võibolla sellel tasemel, mille nagu üle mehed, et noh, realist olles. Et kui seal on pingi peal vaatab, ma ei tea, Subotic või Soodla, et noh, ma ilmselge, et treener nagu eelistab seal võibolla siis vähe suuremat, kogenumat ja kõrgema klassiga mängija, et samuti minul eelmine aasta, et sa mingil määral ikkagi, sa saad treenerist kindlasti aru, miks selline otsus, aga samas see nagu see teine pool on kindlasti, et eks sa ise ikka kusil südame põhjas loodad, et äkki täna, et eriti just kui on seal mõni parem treen tulnud või oled seal kuidagi õnnestunud, et siis just nagu võibolla kõige raskem pool ongi see, et kui hellitad endale natuke mingit lootust, et äkki nüüd tekib võimalus ja loodad ja kui seda võimalus ei tule, et see on siis nagu see võibolla see raskem pool just mentaalselt siis. Ja nüüd ikkagi päeva lõpuks nii-öelda on sul Eesti meistritiitel, Eesti meistri nii-öelda medal on ka kapis olema. Ja seda kindlasti, et see, seda ei võta keegi mult ära, mul on meistrisärg ka kodus, et kui kunagi vaja, siis panen selle meistrisärgiga selga. Need on kuu parim mängija Eesti meistritiitel, et see C5 juba saab ära märkida. Ja see selles suhtes üks vist tiitel veel, kui ma ei eksi, mulle vähemalt Läti poisid ütlesid, et Läti liigas see aasta kõige rohkem nagu põhihooal vähemalt, kui nüüd siin playoffis keegi üle ei viska, aga et Läti liiga punkti saak ühes mängus kõige rohkem see Valmiera vastu, et oleks rohkem selline stabiilsust anda, oleks kogu aeg suutnud sellist mängu näidata, siis oleks kindlasti siis oleks veel rohkem rahul, aga ei, üldises pildis jah, nagu selles suhtes võibolla natuke endalegi üllatuslikult need mõned saavutused, et ei osanud nagu oodata, aga kindlasti väga rahul ja väga positiivne nagu üldmulje kogu hooajale nagu tagasi vaadates. Et viimased poolteist aastat oled nii-öelda veidi rohkem pildil olnud, enne seda võibolla mitte nii väga, et oled episoodiselt siin Eestikatel mänginud, kui ma eksi, siis üle ühe korral isegi uues saas endas proovile pand, et räägi need aastad natuke lahti seal, et pärast nii-öelda noorteklassi ja meesteklassi üleminek, et mis on need vahepealsed aastad siin toimunud on? Vahepeal oligi 2000, kui ma eksi, 13 oli see või 2012 juba, kui ma esimest korda sinna siis nagu läksin, et siis sai keskkooli mindud ja see oli, kui ma ei eksi, siis oligi just sellel ajal, kui Tallinna Kalev andis mulle nagu võimaluse tulla proovida ja ma käisin trennis ja vist korraks seal isegi mängisin ja oligi, et siis nagu asja oli viisa taga, et esimese nagu korraga ma viisat ei saanud, seal oli paperi majandusega mingisugused probleemid, et siis ma nagu üritasin ja kui ma esimest korda Tallinna Kalevse läksin ka, et siis ma nagu ütlesin, et noh, väike variant on, et ma võibolla saan nagu minna poole pealt minema, et siis sai mindud lõpuks, lõpetasin Ameerikas, lõpetasin 12 klassi, siis
tekis võimalus nagu küllaltki okeisse kooli minna, et Division 1 sellisesse madalama otsa, nagu tagumise otsa võistkond, aga siis samuti jällegi, et Eestisse tulles halvad uudised selle peatreener vahetus, mingite tervisehädade tõttu võeti uus peatreener, uuel peatreeneril uued nagu mängijad, keda ta enda võistkonnas näha tahtis ja nii edasi, et siis oligi mingisugune periood, kus ma küllaltki pikalt lihtsalt treenisin ise individuaalselt ja käisin betoonimeistri esiliiga võistkonnaga, seal mingid mängud mängisin ja tegin endaga treeni, et sellist mängu nagu tunnetust võib-olla mitte kaotada, et aga siis mingi hetk lõpuks oligi, tekkis võimalus uuesti, et leidsin läbi ühe oma vana tuttava, leidsin ühe võimaluse minna siis ülikooli, Faulkner University, et see on, ma ei tea, kas korvpalli sõpradele nii-öelda võib-olla ei ole väga tuttav see liiga, aga NAIA, NAIA, et selline, noh, võib-olla natuke võrreldav NCAA teise divisioniga, et taseme poolest. Ja siis oli võimalus seal käia ja olin aasta aega seal, aga kahjuks ei sobinud väga, et miski pärast ei tekinud nagu treeneriga sellist klappi, et ise nagu endale nagu jäi mulje, et nagu justkui päris hea mulje võisin jätta ja et küllalt hästi läks, aga siis kahjuks ei treenerile nagu ei sobinud, ma ei tea, mängija tüübilt, ma täpselt ütlen ausalt, meil ei tekinud nagu sellist sidet üldse, et isegi ei saanud tagasi sidet, miks ei sobi ja nii edasi, aga et mingil põhjusel nagu see koostöö ei sujunud väga, et siis ma nagu otsisin võimalust jätkata kuskil teises ülikoolis. Ja siis tekiski juba kõik see paperi majandusega selgus, et seal või 6 kuud tuleb vahele jätta nii edasi, et siis ma nagu otsisin võimalust jätkata siis Eestis ja jõudsingi Grammopingile ja siis sel suvel nagu Valga korjas mind üles ja siin ma nüüd olen. Kas seal Faulkneris üldse mänguaega siis üldse ei saanud? Ei mänginud, ühtegi ametliku mängu ei mänginud, et algselt ka läksin sinna nii-öelda red shirt, punasärk, et see ongi, pead seal võtma mingi kindla arvu loenguid, mingid kindlad akadeemilised need nii-öelda siis punktid seal kätte saama, et sa üldsegi kvalifitseeruksid, et sa saaksid NCAA's mängida. Ja siis jah, kahjuks selle aja jooksul, mis ma seal olin, et ei suudetud seda paperi majandust korda saada, et ei saanud üheski ametlikus mängus mängida. Kui palju see tänavune hea hooaeg sulle nii-öelda uusi ukse avanud, sa juba tead, mida sa järgmine hooaeg teed, kui on sul mingid pakkumise asja? Kindlasti on see mulle avanud juba praegu väga palju uksi just nagu suve mõttes, et kirjutasin lepingule alla Kokkuta managementiga, et Martin Lombiots ja Reinar Hallik, et nad on mulle juba tekitanud võimaluse minna suvel Ameerikasse treenima, et esimene kuni 15 juuni, et seal 2 nädalat treenin seal ja siis tulevad Ameerikast ka mingisugune grupp tuleb Eestisse suvel treenima nädalaks või 2, et ja ma nime veel ei ütleks, aga ka Lätis suvel on ilmselt võimalus mul treenida nädal 2 vägagi nagu kõrgeklassilisele Läti mängumeega, kes on küllaltki nagu tippus mänginud, et just meie treeneri nagu tutvuste kaudu, et temaga nagu hea suhe loodud ja see juba see nagu noh, küllaltki head kaardid mängis mulle kätte nüüd just nagu suvel edasi sammu tegemiseks. Aga mis selskond see usas seal on, see 1-15 juuni vist? 1-15 juuni, jah. Et seal on, kui ma ei eksi, on 2 või 3 nime, kes on siis hästi episoodiliselt NBA-s käinud seal mingi hooeelsetes kohtumistes, kas on 14-päevane kontrakt või mis on seal, et ja nüüd vist mängivad seal vastavalt Argentiina liigas ja kuskil kõik siis Rootsis ja nii edasi, et seal on sõike seltskond, et ongi paar-kolm sõikest nagu kõvemat nime, kes on siis mänginud NBA-s, siis üleend on valdavas osas on NBA siis
mis see uus nimi on nüüd, G-League, jah. Et sellest G-League'ist päris mingi 10-12 kutti vist ja siis on lisaks siis mina ja mõned üksikud, kes mängivad siin Euroopas ja ka Põhjamaades, Rootsis, Soomes just mingid kutid, et selline nii-öelda kokkumandub punt, kes on siis kõik nii-öelda profikorvpallurid ja suveks siis sükkene ühine treeninggrupp, kellega siis suvel rätsid. Aga siis selle pundiga on võimalus ka kellegile kuskil omakorda silma jääda või? Kui ma õigesti aru sain, siis selle laagri lõpus mingisugused need G-liigi treenerid nagu tulevad ka vaatama, et aga minu jaoks just eelkõige pigem on see nagu treeninggrupp ja mitte võib-olla ennast nii väga sinna kellegile näitama minna, aga rohkem just nagu kõvasti individuaalselt tööd suvel teha ja proovida oma nagu nõrkuste kallal töötada ja järgmiseks sooveks siis nagu samme edasi teha just individuaalses plaanis. Kus sa näed ennast järgmise looja? Mis taseme klubis? Mina ise näen ennast panetu näikuses, aga ei no, realistiks jäädes. Ma arvan, et minul oleks sobiv teha üks hooaeg võibolla veel sellises kuskil nagu jõukohases klubis, võibolla oleks õige sõna, et kuskil, kus ma näen nagu ennast mänguaega saamus, et just nagu tunnen endiselt, et mul oleks just seda mängukogemust ja sellist nagu mängu lugemist ja kõike seda oleks vaja nagu, et oleks vaja järgmisele tasemele viia ja kõik see, ma arvan, et see toimub kõige paremini, kui ma mängin võistkonnas, kus sa pead koha pärast võitlema, aga samas on sul võimalik mänguaega teenida, et liiga suurt tampsumit jälle võtta, et siis võibolla jälle pingi peal langeda ja siis nagu jälle samm tagasi teha, et võibolla see ei oleks nagu minu esimene eelistus, et ma ei tea, Eestis klubisi on küllalt sellised, kes mängivad noh, Tartu, Rapla, isegi Valga siin Läti liigat, et ma ei tea, Tallinna Kalev järgmine hooaeg siin on mingisugused plaanid neil mängida, ma lugesin meediast mingit Soome esiliigat võibolla nii edasi, et ma arvan, et minu jaoks ongi kõige tähtsam, et ma saaksin mänguminuteid ja ma saaksin mängida kuskil nii-öelda siis rahvusvahelises liigas, et mitte ainult Eesti meistrivõistlused mängida. Valga on ka variant. Kindlasti on variant, alati on variant, aga selles suhtes ma ei välistaks ühtegi nagu sellist ühtegi klubi, et Valgas ma nüüd käisin ja sinna tagasi ei tahaks, eks? Et seda ma ei kindlasti ei välistaks, aga kui tuleks selline mingisugune parem või soodsam pakkumine, kus ma näen ennast rohkem arenemas, siis kindlasti ma olen nagu avatud kõigile variantidele ja ma arvan, et suvel ka minu agendid, siis Reinar ja Martin kindlasti nagu tegelevad sellise soodsa mängukoha leidmisega. Kas sa ootasid ka kutset kas või koondise laagrisse? Pigem ei oodanud, et nagu realistiks jäädes, et ma oleks olnud üllatunud, kui treener oleks minu nime nagu nimetanud selles suhtes, et see üks hooaeg selline, et noh, ei olnud nüüd nii ime hooaeg, et kohe umbes jalakukse lahti löön ja koondis siit ma tulen, et eks ma pean ikkagi ennast nagu nii-öelda tõestama ja kindlasti veel nagu kõrgemat mängutaset näitama, kui ma suutsin sel hooajal, et üldse sinna nagu nimekirja pääseda, et seal ju on noored talendikad mehed peale tulemas Kullamäed ja seal, et kindlasti Olmred ja et ma arvan, et selleks, et sinna gruppi, sinna nimekirja pääseda, peab veel väikse samu nagu edasi tegema. Sa oled praegu 23, ütleme, et eestlase kohta ikkagi suhteliselt noored siin keedusid ja torbekud hakkasid ka VTB, sa oled siin 25 ja pluss nagu tegusid tegema, et kui suurelt sa nagu unistada julged? Unistada julgen kindlasti suurelt ja ma arvan, et kui ma nüüd nagu oma unistusi hakkaks välja ütlema, siis jällegi oleks see koht, kus mõned naeraks mu üle, eks? Aga ma arvan, et kõige tähtsam ongi just, et ise nagu uskuda endasse selles suhtes ja mitte öelda, et sa usud, aga reaalselt ka uskuda, et sa võid kunagi, ma arvan, et selleks, et mingisugune hea välisleping teenida ei olegi midagi rohkemat vaja, kui lihtsalt samm-sammult nagu ennast iga hooaega natuke edasi minna individuaalselt,
nii kaitses kui rünnakul kui mängu lugemine, et kui ma suudan iga hooaega nagu taset tõsta, siis miks mitte ei võiks kunagi tulla mingi treener, kellele just nagu ma sobin, et ma arvan, et selleks on vaja natuke õnne, selleks on vaja võib-olla head agenditööd, selleks on vaja ise mehe eest väljas olla, aga ma arvan, et see kuskilt mingisugune hea välisleping teenida tulevikus ei ole mingi selline, ma ei tea, ulmeline nagu unistus selles suhtes, et noh, ega ma ennast NBA-s ei näe või kuskil Euroliiga tipus, aga miks mitte kunagi kuskil tugevas eurosarjas mängida. Parandab mind, kui ma selle liiga teen, aga siin natuke tundes varasemalt ka, et mul on suuke muljand, et sinu nii-öelda edu korvpallist tuleb eelkõige nii-öelda raske töö ja trenni pealt, mitte niivõrd talendi pealt, et sa oled pigem selline kõva rassija kui naturaalne talent. Paraku küll, jah, ma arvan, et ma ei ole kõige talendikam korvpallur. Kui ma mäletan õigesti, siis ma loodan, et ma kellegile liiga ei tee. Kas oli äkki kunagi, võis olla Indre Kruutse, kes oli vist U16 laager, autentises U16 koondise laager ja siis kui seal oli kas Talumalt või Jurtamilt või kellegilt küsitud, Indre Kruut olevat küsinud, et kes teie arvates siin head mängijad on või kes teile siit meeldib ja kui üks neist, kas siis Jurtam või Taluma minu nime ütles, et siis olevat vastus on, et selle mehe, et see, mis ainuke asi, mis tema võrres korvpallurit meenutub, on need püksid ja tossud, mis tal jalas on, et eks ma ise seda tean ka ja ma arvan, et see võib-olla suutsin nagu endale selle teiste nii-öelda see, et nagu inimesed pidevalt nagu kahtlesid ja mind nagu natuke lolliks pidasid, et ma korvpalluriks tahan hakata, et ma arvan, ma suutsin selle hästi enda kasuks nagu pöörata ja võib-olla natuke lisamotivatsiooni selles leida, et kindlasti ma ei ole kõige talendikam ja ma arvan, et kõige tähtsam on, et sa ise seda tead, et sa ei jää ootama mingisugust sellist avanemist, et nüüd kuskilt umbes maast leidsin endale ideaalse viske ja ideaalse põrgatuse ja et umbes, et kuskilt üle öö see hookus-pookus umbes tuleb, et ma arvan, et see on kõigi puhul võimalik mingile nagu tasemele ennast ikkagi viia, kui sa oled järjepidev ja sa mingil määral ka nagu süstemaatiliselt ja õigelt nagu treenid. Aga aitäh sulle, Egert, saatesse tulemas, aitäh ilus hooaja eest ja soovime sulle edu uuteks väljakutseteks. Aitäh! Coolbet, aus ja eestimaine. Aga saade pole sellega veel päriselt lõppenud, sest mõistagi tuleb ära pidada ka hea sponsori Coolbeti panustamise rubriik. Aitäh sina, et järjekordselt 3 panust välja otsinud, et räägi, mis meil siin täna laual on. Ja, 2 esimest on NBA-st. Kõigepealt ennustaks Lääne konverentsi finaali siis kogu seeriat, et kes võidab, kas Houston Rockets või Golden State Warriors. Rocketsil on koduväljaku eelis ja koefitsent nende võidukorral oleks 2,4 ja tiitlikaitse Warriorsi puhul siis 1,57. Et see ei ole kõige lihtsam siin, aga ma paneks Warriorsile, sest see on selline kindel värk, et kui nad püüavad, siis ma usun, et nad on ikkagi pisut Rocketsist üle, et see 1,57 on, ütleme kui Warriorsil oleks siin 1,4 või midagi, siis poleks mõtet, aga ma 1,57 on selline okei, et seega võin nii julgelt öelda, et ma arvan, et nad võidavad vähem kui 7 mänguga, et ma ei tea, kas väga julgen, aga võidavad vähemalt 4-2. No mina harrastus NBA jälgina ikkagi olen vaadanud, et Rockets on olnud hooaja jooksul nagu veenvam. Ei, nad on väga head, jah. Aga jah, et minu arvan, siis põhjooaja saldo oli ka 2-1 neile, aga playoffid on natuke teine asi, aga 2,4 tunduks mulle, kui ma oleks sinna keskmine jälgi isegi julgeks võibolla sinna panna. Okei. Aga teises seerest võitsime siis esimese mängu Boston Celtics ja Cleveland Cavaliers. Esimene mäng on siis pühapäeval kell 22.30, nii et väga heal ajal. Celticsi puhul võidu koefitsient on 1,99 ja Cavaliersi puhul 1,90. Mäng peetakse Bostonis, aga sellest hoolimata kuulun sinna ringkonda, kes ei julge LeBron Jamesi ja Cavaliersi vastu panustada. Nii et ma ei tea, ma annaks neile võidu võimalused mingi 70-30 või 65-35 vähemalt. Et paneks selle 1,9 peale.
Jah, kuigi minu sümpaatia kuulub ka pigem Celticsile, siis ma siin kohal julge sulle praegu ikkagi vastu hoiada, et see LeBron James päris inimene ikkagi ei ole. Jah, et Celtics näitas tõepoolest suuremaks mängu Philadelphia vastu, aga vahe, noh, tihti on niimoodi juhtunud, et kui vastu tuleb LeBron, siis asjad muutuvad. Ja viimasena ennustame Euroliiga võit, et Final Four peetakse järgmisel nädala vahetusel. Et siis võib-olla järgmisel nädalal võtame need mängud nagu täpsemalt ette, aga ma loen siin kõigi nelja võistkonna võitaja koefitsiendid ette kiirelt. Moskva CSKA 2,53, Tiitligaits ja Istanbuli Fenerbahce 3,35, Madrid Real 4,55 ja Kaunase Žalgiris 11,4. Jarmo, kas sulle tundub midagi, mis siit oleks hea? No ütleme nii, et see on siuke väga raske valik, aga millegi pärast mu pilk peatus seal Reali ja 45 peal, et kui nad CSKA-st jagu saavad, siis ma arvan, et nad on võimelised selle asja tänavu kindlega panema, et muidugi siin tulihingelised korvpallifännid siin lähiringkonnast võib Žalgiris 11,4 on ka seal, et miks mitte. Ja Žalgiris mängib siis poolfinaalis just Fenerbahcega, et kes on ka hooaja teisel poolel, on ikkagi väga hea, aga võib-olla see 11,4 on juba nii suur, et siis ei pea nagu väga palju raha isegi panema, et rikkaks saada, et piisab paarikmest eurast, et siis saab juba kuu toiduraha kätte. Just. Et Real ja Žalgiris, jah, mõlemad, kui kedagi valida, siis panustamist äkki neid. Jah, panustame neid, anname kõik raha. Just. Nii, aga sellega tõmbamegi saatel joone alla, kõlab lõpusireen, nagu klassikud on öelnud, ja viies verandaeg on kättesaadav igalt poolt netiavarustest, alustades SoundCloudist, lõpetades Facebookiga, ja kuulake meid jälle uuel nädalal. Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast. Coolbet, aus ja eestimaine.